Sera donné. Si tu demeures en moi, ma parole demeure en toi. Demande-lui, demande-moi ce que tu veux et il te sera donné. Demande-moi ce que tu veux et il te sera donné. Demande-moi ce que tu veux et il te sera donné. Demande-moi ce que tu veux et il te sera donné. De la musique. Des idées. Des paroles d'encouragement. Des conseils. Tout cela sur LVDL. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru tō tātou Atua nō te maitaʻi o te aho tāna noa i faʻaherehere ia tātou. E tē ʻoaʻoa nei mātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi nā roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa parau, te reo, te tiʻaturiraʻa rauti faʻahouhia mai tō ʻoutou mau tāvini o tā tātou e hinaʻaro nei. Haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou taeaʻe Fredo, ʻia ora na te taeaʻe Fredo. ʻIa ora na, ʻorometua. E tae noa atu ia Papi Willie. ʻIa ora na Papi. E tae noa atu i Taufiti, nāna e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, e tae noa atu i Tioti, ʻoia tē rauti mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i teie pae ʻūtari tā tātou, Facebook, rātou e mātaʻitaʻi mai ra. Nō reira, nā roto atu i tō mātou ʻoaʻoa ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e haʻamāuruuru maitaʻi ra ia i tō tātou Atua, nō teie mahana ʻāpī, tāna ia i faʻafānaʻo ia tātou, e ʻo tāna i arataʻi mai ia tātou, mai te ʻōmuaraʻa mai o tā tātou tuatāpaparaʻa mai, tae mai i teie mahana, pūʻohu ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, arataʻihia tō tātou manaʻo i roto i te parau haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻoutou te reira, pārahi noa ai ʻoutou i te vāhi te reira e faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, terā mai te hei o te aroha ia nā te Atua e haʻamaitaʻi mai ia tātou. E terā rā, tē hinaʻaro nei au e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē i teie nei tuahine tō tātou, nō ʻō roa i te mataʻeinaʻa nō Hitiʻa, Joyce Murray, tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. E tā tātou e haʻamāuruuru, e haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, arataʻihia mai rā tā tātou tuatāpaparaʻa nā roto i te tahi reo pure, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e faʻanaho mai te reira. Pure tātou i te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ra ʻo Iehova. ʻOe tō mātou haʻapūraʻa e te ora tā mātou e fānaʻo i teie poʻipoʻi. E te teie taime tei niʻa ia mātou i teie vāhi, haʻapuroro ai tō ʻoe iʻoa, tō ʻoe reo. Nā roto hoʻi i te mau parau tā mātou e heheu. Nā roto rahi rā mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi ia mātou e tauturu, ʻia hōroʻa mai ʻoe i te ʻite, te paʻari, e hau atu ai ʻia pāpetito ʻoe ia mātou e ʻo rātou tē faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi, inaha ʻua tae mātou i te hopeʻa o te hepetoma, e pūʻohu ai mātou i te parau te haʻapiʻiraʻa Tāpati nō mātou i roto i te mau huru rau, te hiʻoraʻa, te parau i roto i te hōʻēraʻa. Haʻamaitaʻihia rā tō ʻoe iʻoa, i teie taime, e tae noa atu i te taime mātou e faʻaoti ai, e tae noa atu i te Tāpati ʻāpī o tā mātou e fātata atu nei. I roto i te iʻoa o Ietu Metia, tāmā mai tā mātou hara. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, ʻāmene. Nō reira, nā mua tātou haere i roto i tā tātou pūʻohuraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie nei hepetoma, e haere mai tātou i roto i te manaʻo review te taeaʻe Fredo, Papi Willie, inanahi nei ʻua tuatāpapa na tātou i roto i te Torinetia 1, te pene 12, ʻīrava 12, tāʻu e taiʻo faʻahou ā nō tātou, tē nā ʻō ē, mai te tino hoʻi hōʻē nei, e rave rahi tōna mero, e te mau mea atoʻa nō taua tino hōʻē ra, rahi noa rā rātou, hōʻē ā tino, hōʻē, ʻoia atoʻa hoʻi te tino o te Metia. Nō reira, te taeaʻe Fredo, tā tātou ia ʻīrava tuatāpapa mai inanahi nei, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai te tahi review ra i roto i te mau parau rarahi tei arataʻihia mai tātou inanahi nei? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra i te poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru rā nō teie pāhonoraʻa i roto i te uiraʻa tā ʻoe e ui mai nei. Parau mau, nō te mea e tē hōroʻa mai ra te parau a te Atua ia tātou i te tahi faʻahōhoʻaraʻa i te parau o tō tātou tino. ʻUa ʻite tātou i te hohonuraʻa mau o te parau o tō tātou tino, mea rahi te mau mero e vai ra i niʻa. E te parau ra Pauro i roto i te parau o teie tino, o te Metia, ʻua nā reira atoʻa te faʻanahoraʻa i roto, nō te mea, i riro i te parau e mau mero i roto i te parau o te oraraʻa o te faʻaroʻo, terā hoʻi ia mau taʻata e ora ra i roto i te mau tuhaʻa atoʻa, tā rātou e ʻohipa ra, i roto i te parau nō te tere maitaʻiraʻa teie tino o te ʻĒtārētia, tā tātou i tuatāpapa mai. Nō reira e haʻamaitaʻihia te Atua nō teie hōhoʻa tei hōroʻahia mai nō tātou. ʻO te au atoʻa ra ia tātou i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa pae ʻau faʻaroʻo. ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e hau atu ā, ʻia faʻaʻohipa maitaʻi te reira mau faʻanahoraʻa, nō te maitaʻi o te Atua e hau atu ā, ʻia ʻore te mau fifi, te mau ʻāmahamaha, e tae mai i roto i te tino o te ʻĒtārētia. Tā tātou e hiʻo, mai te reira atoʻa tātou, mai te peu hinaʻaro tātou i tō tātou tino ʻia tupu maitaʻi tōna ea, e au tātou i ʻatuʻatu maitaʻi, mai te reira atoʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Tā Ietu Metia, e au hoʻi te tahi mau ʻatuʻaturaʻa mea terā rā, ʻia vaihohia rā te reira mau mero, ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, te faʻatuʻatiʻatiraʻa i roto i te mau taoʻa hōroʻa, ʻohiparaʻa tā rātou e ʻohipa ra, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te maitaʻi hoʻi, te parau o te Atua i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻo tāna atoʻa e māʻiti ia tātou, ʻo te parau ra e uʻi māʻitihia ʻoutou, e au tahuʻa riʻi, e tuhaʻa anaʻe tā teie mau mero i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻUa ʻite tātou i te parau te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻo Ietu te upoʻo, e ʻere te hōʻē taʻata, mai tāʻu i faʻahiti na, e ʻere te hōʻē ʻorometua, e ʻere te hōʻē tīaʻi maori rā, ʻo Ietu nō te mea, e te ora o teie tino o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, maori rā, tei roto ia Ietu Metia. E ʻua niuhia i roto i tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā te tahi o te mau faufaʻa rahi, te mea o tā tātou i tuatāpapa mai, i roto i teie hiʻoraʻa nō niʻa hoʻi i te parau o te tino o te Metia. I te mau manaʻo terā. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Alfredo. Papi Willie, e aha te tahi nehenehe, te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou? ʻAita atoʻa i taʻa ʻē roa atu te manaʻo, e te manaʻo i faʻahitihia e tātou taeaʻe Alfredo. Mai tā tātou hoʻi paraparau teie tino, e rave rahi te mau mero e vai ra i niʻa iho. E ʻoia atoʻa i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, ʻo rahi noa atu ā te mau taʻata i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. E ʻere paʻi e hōʻē aʻe tuhaʻa ʻohipa tā te taʻatoʻaraʻa e au ʻia rave. Mea ʻē tā te tahi, mea ʻē tā te tahi, mea ʻē tā te tahi, mea ʻē tā te tahi. Te ʻohipa rā, mea ʻohipa hōʻē ia nō teie tino hōʻē, ʻoia hoʻi te tino o te ʻĒtārētia o te Metia. ʻOia atoʻa te mau mero i niʻa iho i teie tino, tā tātou paʻi ia e ʻite nei, mai te tariʻa, te ihu, te vaha, te ʻāvae, e te reira mau mea. Hōʻē ā rātou vairaʻa, ʻoia hoʻi e tuhaʻa te reira nō teie tino, terā rā, tē amo nei rātou i te tuhaʻa nō niʻa i teie tino, ʻoia hoʻi, tō tātou ia tino, tā tātou e parau ra, ʻia au ia i terā manaʻo, tā Pauro e faʻahiti i roto i te, e aha teie manaʻo, Korinetia 1, i te pene 3, e te ʻīrava 19, tā paʻi parau e, ʻaita ʻoutou i ʻite e hiero tō tino nō te, 16, 17. E, nō te Vārua o te Atua, e ʻo te haʻaviʻiviʻi i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua, e taua hiero ra ʻo ʻoutou ia. I roto i teie manaʻo nei, hinaʻaro nei te ʻāpōsetolo Pauro e haʻapāpū atoʻa ia tātou i te hōhoʻa o te tino o te Metia, mai teie atoʻa, mai tā tātou e ora nei, nō te mea tē ora nei tātou i roto i te tino o te Metia, e teie tino tā te Metia e tuʻu mai nei, ʻoia hoʻi ʻo tātou, e tino moʻa teie, e tino teie ʻo tei niuhia i niʻa iho i te hinaʻaro o te Atua, e tā te ʻāpōsetolo ʻo Pauro e parau ra ē, ʻeiaha tātou e faʻariro i teie tino, mai te tahi mea tauperepere noa tā tātou e faʻariro ra. Te auraʻa e maʻa tuhaʻa iti noa, e ʻere mai te reira tā te Atua e hinaʻaro, nō te mea teie tino, e tino moʻa teie, e ʻo te haʻaviʻiviʻi i te tino o te Metia, e pohe ʻoia i te Metia. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, nō te mea inanahi nei te taeaʻe Alfredo, ʻua haʻapūai atoʻa tātou i roto i terā manaʻo, te upoʻo o taua tino ra ʻo Ietu Metia ia, tā tātou ia i rave i te hōʻē taime rahi, i te tātararaʻa ia i terā ʻīrava i taiʻohia mai inanahi ra nā terā papa, i roto i te ʻOhipa i te pene 4, terā ia parau ē ʻaita atu ai ʻoe i raro aʻe i teie raʻi, i niʻa i teie fenua, i raro aʻe i te tai e ora ai te taʻata nei. Teie nei tē hoʻi mai ra vau i niʻa i teie ʻEfetia i te pene 5, e taiʻo tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 5, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻoia i teie parau, taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 23, tē nā ʻō ra ē, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 22. E te mau vahine ra ē, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. ʻO te tāne hoʻi, tō te vahine ra upoʻo, mai te Metia atoʻa ra e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia, e ʻo te ora hoʻi ʻoia o te tino ra. ʻAe, tē hinaʻaro mai ra vau haere mai i niʻa i terā parau i raro roa mai. ʻAita te reira e parau mai ra ē, tei niʻa aʻe te tāne i te vahine, ʻae, e au te vahine e auraro, ʻaita. terā auraro teie tā Pauro e parau ra i ʻō nei, mau faʻahōhoʻaraʻa anaʻe te reira te parau, nō te ʻatiraʻa i roto i te ʻĒtārētia, e te vahine, e te tāne faʻaipoipo ʻo Ietu Metia. Tē hinaʻaro mai ra vau e hoʻi mai tātou i roto i terā ʻīrava 51, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 23, mai te Metia atoʻa ra, e upoʻo ïa nō te ʻĒtārētia, e ʻo te ora hoʻi ʻoia o te tino ra. Tōna auraʻa, te taeaʻe Alfredo, mai te peu e māramarama vau i teie parau, ʻia tātarahia te upoʻo, mea pohe ïa taua tino ra. ʻAere ānei, nō te mea tē parau ra ē, ʻo Ietu te upoʻo, e reira e ora ai te tino. ʻOia, mea tano hoʻi te reira manaʻo, nō te mea, mai te peu ē, ʻua haʻamauhia te parau te ʻĒtārētia i niʻa ia Ietu Metia. ʻAita atu ē, tā tātou e manaʻo ē, e tuʻu tātou i te tahi o te faʻanahoraʻa ʻē atu. Teie te manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i te Torinetia pene 3. Haʻamauhia, patuhia tātou i niʻa i taua niro, terā atoʻa i roto i te ʻohipa. Taua ʻōfaʻi mea, te hira, ʻo tē tuʻuhia e tō te ʻĀti Iuta ra i te hiti. Nō te mea, e te parau ra, mai te peu ʻua tuʻu te ʻĀti Iuta i te reira parau o te parau te ʻōfaʻi tihi o Ietu i te hiti, i niʻa i terā parau haere mai ʻoia i ʻōna iho, ʻaita tōna iho i fāriʻi ana, te auraʻa, ʻaita faʻahou te parau o te ora nō ʻĪteraʻera i te reira taime, nō te mea te ora o ʻĪteraʻera nō ʻō mai tōna Atua. Tōna haʻapāpūraʻa, māʻitiraʻa o te Atua i teie nūnaʻa, e au ʻōna ʻia vaiiho noa i te Atua i roto i te arataʻiraʻa i tōna ora, nō te mea, tei ʻō i te Atua ra te parau te ora. Te ora atoʻa ra i te pae ʻau tino, te ora atoʻa ra i te pae ʻau vārua, nō te mea e fānaʻo rātou i te reira mau ora. Teie nei hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, mea pāpū te reira manaʻo tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te ʻEfetia, nō te mea, e te parau ra i ʻō nei ē, ʻo te ora hoʻi te reira o te tino. ʻO taua tino ra mau reira o te ʻĒtārētia, te hōʻē o te vahine, e te ora o te vahine, mau reira o te ʻĒtārētia, nō ʻō ia Ietu. E teie nei, e tātara ia Ietu mai roto i taua tino, nō te mea, te parau ra tātou ē, e te parau atoʻa ra, te parau nā te Atua, ʻo ʻoia te upoʻo, nō te peu, ʻo ʻoia anaʻe te upoʻo, nō ʻō mai ana te upoʻo, te ora o teie tino. Mea faufaʻa rahi te reira parau. Teie nei, ʻia hiʻo mai rā tātou i teie mahana, ʻia hiʻo tātou, e parau mau, e te parau poro ra tātou i te ʻĀti Vīnite mahana i te ʻua tiʻaturi maitaʻi tātou i teie faʻanahoraʻa, te parau, haʻamau tātou, tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i te Fatu, tō tātou Faʻaora. E te manaʻo atoʻa ra tā Pauro e paraparau nā tātou i roto i te ʻEfetia, te parau ra e ʻere ʻoutou i te purutia, te feiā e purutia, e feiā tātou ʻo tē haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia. E tae noa atu atoʻa i te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tē hōroʻa mai tātou te parau i roto i te Faufaʻa Tahito, te parau atoʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻO tā te ʻĒtārētia e ʻapo nei, haʻapiʻi nei i teie anotau tā tātou e ora nei. I teie nei tātou ʻia taʻa ʻē i niʻa i te mea, niuhia ai tātou i niʻa i te parau nā te Atua. Teie nei rā, i roto rā i te manaʻo, tā te ʻīrava e parau ra i roto i te Itaia pene 4, e tē vai ra teie hōhoʻa nā ʻĒtārētia paʻi, hōhoʻa nā vahine e hitu. Hinaʻaro noa rātou i te parau o te upoʻo i roto i tō rātou oraraʻa, ʻāreʻa rā te parau o te māʻa e te ʻahu, nā rātou ia. Te iʻoa noa. E, te iʻoa noa o te Metia, ʻo te mea atoʻa ra i te ʻai ʻere nō te faʻahaparaʻa i te tahi o te mau faʻaroʻo i rāpae. Mea, te mea rā tā te Atua e faʻaara ia tātou mai te peu e rave tātou i te upoʻo tō tātou Faʻaora, tō tātou te ora te reira o te tino, e au tātou ʻia peʻe i te mau faʻanahoraʻa i te taʻahiraʻa, tā te parau a te Atua e hōroʻa mai. Terā i roto i te Faufaʻa Tahito, terā atoʻa i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. I teie nei te reira mea e faʻaʻerehia i roto i te oraraʻa o te tino, e au terā māʻa, pae ʻau vārua ʻia ʻitehia te parau nō Ietu i pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito, e tae noa atu. Nō te mea ʻua riro te reira ei māʻa vārua nōna nō te faʻatāmāʻaraʻa iāna i teie tino, nō reira, i te parau nō taua upoʻo ra nō Ietu Metia. E, Papi Willie, inanahi iho nei, ʻua faʻahiti na ʻoe te tātararaʻa o teie parau, te 2300 ruʻi e te ao, tē pāpaʻihia i roto i te Taniera i te pene 8, ʻīrava 14, i roto atoʻa i te Taniera i te pene 9, ʻīrava 24, e te tātararaʻa paʻi i te parau nō te tau o te fano. Parau mau, i roto i te taime fānauhia mai e Ietu, haʻamata ai tō tātou tau i teie mahana, i te matahiti 27, pāpetitohia ai ʻo Ietu, i te matahiti 31, nā hea parau, i faʻatātaurohia ai Ietu, e i te matahiti 34, e parau paʻi ia tātou e toru matahiti i muri mai, tō te fano e pehiraʻahia i te ʻōfaʻi, e tē faʻahiahia roa i roto i terā tātararaʻa tā ʻoe, Papi Willie ē, E ʻua hōroʻahia paʻi terā 3 matahiti i roto i te tau o te aroha nō ʻĪteraʻera, i te taime ra ʻo Setefano ʻa pahihia i te ʻōfaʻi, mai reira mai te reira ʻevaneria i te parareraʻa i roto i te mau ʻētene, tae mai tātou i teie mahana, terā ia tā tāua e parau ra Papi Willie, riro atu ra ia tātou e mau huaʻai i te pae faʻaroʻo, nā roto i te faʻaroʻo, e parau paʻi tātou ʻĪteraʻera i te pae vārua, i roto i te Mesia, Papi Willie. E, ʻoia. E parau nehenehe teie parau, ā. ʻIa tuatāpapa maitaʻi na tātou i te parau nō te 2300 i te mahana, e ʻite tātou i ʻō nei te mau tuhaʻa e rave rahi. Tē vai ra te tuhaʻa mātāmua, te faʻariroraʻahia ia tō te Atua faʻaʻoromaʻiraʻa i teie pupu taʻata i roto i te vairaʻa e 49 hepetoma. Mea matahiti ʻere, terā paʻi ia e hitu hepetoma, e 62 hepetoma, e hōʻē hepetoma. E, mea tātuhaʻahia paʻi e te perofeta Taniera teie tātararaʻa, e rave ʻia nehenehe te taʻata ʻāti Iuta ʻia hoʻi i te Atua ra. E te tiʻaraʻa terā e 490 matahiti tō te Atua faʻaʻoromaʻiraʻa i te pupu taʻata ʻāti Iuta ʻia hoʻi mai i te Atua ra. E aha tā te pupu taʻata ʻāti Iuta ʻohipa i rave, i haʻapāpūraʻa i te Atua ē, eʻita ʻoia e hinaʻaro e hoʻi i te Atua nō te mea, mea maitaʻi aʻe nā rātou te haʻapaʻo i te hinaʻaro o Aperahama, tā te Atua e paraparau, que te hoʻi i ʻāfaro i te Atua ra, e ʻua ʻōpani te Atua, ʻeiaha nō te mea ʻua ʻōpani, ʻōpani roa. E teie mahana, mai te reira tau, e tae mai teie mahana, ʻia nehenehe e parauhia ē, ʻua vai noa ā te ʻūputa o te aroha mā te tāpiri ʻore i roto i te pupu taʻata ʻāti Iuta. E i roto i te hoperaʻa o te parau nō te 490 matahiti tō te Atua tīaʻiraʻa, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera, ʻaore hoʻi te pupu taʻata ʻāti Iuta i hoʻi i te Atua ra. Te Atua ia i māʻiti ai, i te ʻāpōsetolo Pauro, e ʻere te ʻāpōsetolo nā Pauro, i te mau ʻāpōsetolo atoʻa, ʻia haere nā teie nei ao, i fānaʻo ai tātou i teie mahana. I riro ai tātou i mau tamariʻi tāvai i roto i te ʻōpū o Aperahama, i roto rā i te oraraʻa pae vārua, ʻeiaha atu ra i roto i te oraraʻa pae tino. ʻĀmene. Teie nei, te taeaʻe Fereto, nō tātou e faʻaroʻo mai ra, e pūʻohu nei tātou i tā tātou parau inanahi ra, e hoʻi mai hoʻi vau i roto i te Efetia i te pene 5, ʻīrava 23 i te pae hopeʻa o taua ʻīrava ra ʻo tē nā ʻō ai, mai te Mesia atoʻa ra e upoʻo ia nō te ʻĒtārētia, e ʻo te ora hoʻi ʻoia nō teie tino. E parau ia tātou ē ʻaita anaʻe te Atua, i roto i tā tātou paturaʻa, i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, haʻapae tātou i terā ʻōfaʻi tihi, mea pohe tātou i te pohe pae tino i mua i te Atua, mea nā roto ia tātou i te ʻohipa, terā rā, e ʻoi tātou i te maoti i te aroha o te Atua, i ʻitehia mai tātou i teie mahana, terā ia parau tā Ietu i parau ra ē, i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 16, te taeaʻe Fereto, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. Nō te aroha o te Atua ia tātou nei, e ʻere nā tātou i aroha i te Atua nā mua roa, nāna rā i aroha ia tātou, te taeaʻe Fereto. ʻOia, i roto i teie hiʻoraʻa te parau nō tātou, parau mau, ʻua faʻanaho mai te Atua i te tahi te parau te ʻĒtārētia, nō te aha, nō tōna here i te ʻĒtārētia. Nō te mea ʻua ʻite te Atua, i te nehenehe e vaiiho ʻōtare noa i tāna ʻĒtārētia i roto i teie ao. E au hoʻi ʻoia ʻia tiʻa i rotopū ia rātou, mā te faʻaʻite ia rātou ē, tō ʻoutou ora, tō roto iāʻu. E ʻere i te vāhi ʻē atu. ʻIa ui ia ʻoutou ʻia haʻamau tō ʻoutou tiʻaturi nō te mea e ʻĒtārētia ʻoutou nāʻu. ʻO te mea atoʻa ra tā Pauro e hōroʻa mai ra i roto hoʻi i te hiʻoraʻa o te Efetia, hiʻoraʻa nehenehe teie e hōroʻahia mai ra nō tātou. ʻIa nā reira atoʻa paʻi i roto i te oraraʻa hoʻi, e parau tātou i tō tātou oraraʻa tino. I roto i paʻi i te parau te hiʻoraʻa i te tāne e te vahine, e tae noa atu i terā hiʻoraʻa tā tātou i ora mai i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻia faʻaau atoʻa anaʻe tātou, ʻia hōroʻa tātou i te reira huru hiʻoraʻa, mai te peu e te maitaʻi ra i roto i te hiʻoraʻa te oraraʻa pae tino. Nō te aha e te maitaʻi i roto i te faʻanahoraʻa i roto i teie tino, tā te ʻĒtārētia muri ra ʻo Ietu te upoʻo. E maitaʻi hoʻi nō te mea nā Ietu te ʻĒtārētia. Tē tāpeʻa mai ra vau i terā manaʻo, te taeaʻe Fereto, tā ʻoe e parau ra i teie mahana, tē ʻite-atoʻa-hia ra i roto i tō tātou oraraʻa. E te ʻohipa atoʻa tē ʻitehia i roto i te Faufaʻa Tahito, teie mau taʻata ʻo tē parau ra e te Atua ē, ʻeiaha ʻoe e haʻapaʻo i tā mātou māʻa, ʻeiaha ʻoe e tāuʻa mai i te parau tō mātou ʻāʻau, nō mātou ia itoito, tā ʻoe noa ra, hōroʻa noa mai ʻoe i tō ʻoe iʻoa. E, i roto i te oraraʻa i teie mahana, tē ʻite-atoʻa-hia ra te reira huru. E amo noa tātou i te iʻoa o te Atua, ʻāreʻa rā te oraraʻa, ʻaita i niuhia i roto i te hinaʻaro o te Atua. Te parau ia tā Ietu i parau, here ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. ʻIa here tātou i te Atua, ʻia amo mai tātou i te iʻoa o te Atua, haʻapaʻo ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. E riro tātou i te reira taime mau tamariʻi nā te Atua, te taeaʻe Alfredo, e ʻere ānei te reira te manaʻo? Parau mau roa hoʻi, nō te mea tē parau ra hoʻi Ketarama, ʻua riro tāna parau e tūramaraʻa, e faʻaʻāfaʻiraʻa, nō te mea, tō tātou vai i roto i teie ao, tō tātou riroraʻa i te faʻaoraraʻa tātou i roto i teie pupu, i roto i teie tino. Teie nei, te rave ʻē nō tātou mau reira hoʻi o te Metia. Nō te mea, ʻaita e nehenehe tātou e rave noa mai i te parau tei ʻō noa Ietu mā te ʻore tātou e hoʻi i roto i tāna parau. Muri, ʻo te parau te arataʻi ia tātou ʻia nehenehe maitaʻi, ʻia ʻite maitaʻi tātou te hōhonuraʻa mau, te aroha o te Atua. Nō te mea, te aroha o te Atua tē hōroʻa mai ra ia tātou, mea nā roto i te pohe o tāna tamaiti. Te vāhi te reira ʻaita te taʻata e māramarama e aha, e pohe te hōʻē Atua mai te ʻĀti Iuta i terā ra tau, parau ē, e aha, mea nā reira te faʻanahoraʻa, te faʻaroʻoraʻa a te Atua. ʻĀreʻa rā nō tātou, e ʻua hoʻi niuhia tō tātou faʻaroʻo, nō te mea, tiʻaturi tātou i roto i te Metia, i niʻa ra i tāna parau. Nō reira, hoʻi terā faʻahitiraʻa tā ʻoe ʻorometua e parau ra, ʻia rave, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tā parau, nō te mea, tei roto i tāna parau, roto i te Faufaʻa Tahito, i te Faufaʻa ʻĀpī, e parau ra hoʻi ra Pauro i roto i terā faʻahitiraʻa i te ʻEfetia pene 2, tā tātou i taiʻo mai nei i roto i te ʻīrava 19 haere mai, nō te mea tei roto i te faʻanahoraʻa, e pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto atoʻa i te mau pāpaʻiraʻa a te mau ʻāpōsetolo. ʻO tā Pauro, ʻo tā Papi Uiri hoʻi e parau ra i roto i te hōʻē taime, nō te mea, e piti teie nā taʻata i niʻa i te ʻēʻa ʻEmauta. E vāhi teie, nō te mea, e paraparau rāua i te taʻata mā te ʻore ʻo Ietu, teie e tiʻa noa mai i mua. ʻUa paraparau hōroʻa rāua, terā e hōroʻa mai nei ʻo Ietu, teie mau parau tā ʻōrua i ʻite, terā paʻi mau faʻanahoraʻa. Faʻahitihia nei i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻua faʻaʻite noa Mōte i te parau nō te reira. E ʻua pāpaʻi atoʻa i roto i te mau taramo, i te taime ra ʻo Ietu e rave mai ai te ʻōroʻa te parau, ʻua vai ra i te parau, ʻaere tō rāua ʻiteraʻa, ʻo Ietu. Terā rā, ʻua ʻite ra rāua, ʻua tiʻaturi ʻo Ietu, ʻeiaha paʻi terā mea ʻua rave ʻo Ietu i te faʻanahoraʻa mā te ʻore i te fāriʻi. ʻO rāua, ʻua fānaʻo rāua i te parau, nō te ʻiteraʻa, nō te mea, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa ʻāraʻuaʻe, e ʻite tātou i te hōhonuraʻa mau o te parau, nō te mea i roto i te ʻīrava 9, i te pae hopeʻa 41, te parau ra te parau nā te Atua, i matapō ʻoutou. Nō rāua, ʻua ʻite rāua i te parau nō Ietu, nā roto i te faʻanahoraʻa tā Ietu i vauvau mai i mua ia rāua. Nō te ʻĀti Iuta ra, e matapō. Te parau ra Ietu, ʻo vau te tīaʻi māmoe. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, ʻeita paʻi te matapō e nehenehe e arataʻi i te matapō, ē? Voilà. E ʻere i te matapō pae tino, te matapō i te pae vārua ra, nō reira, ʻore ra ia tātou ʻia fāriʻi ʻo Ietu hoʻi, teie ʻōfaʻi tā te Atua e hōroʻa mai, ei rāveʻa noa ai tātou e faʻahaʻu, faʻahouhia i roto i te Atua. Papi Uiri, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Nā roto au e mātaimiti tātou i roto i te manaʻo o te perofeta Itaia i te pene 4 i te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 1 noa ʻere, tā tātou i paraparau aʻenei. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻia tae hoʻi i taua mahana ra, e haru mai ai nā vāhine toʻohitu i te taʻata hōʻē. ʻA nā ʻō mai ai ē, e ʻamu mātou i tā mātou iho māʻa, e ʻahu mātou i tō mātou iho ʻahu, ʻo tō iʻoa anaʻe rā tā ʻoe e maʻiri mai nei iho ia mātou nei, e hōpoi ʻē atu ʻoe i te faʻaʻino ia mātou nei. E aha te auraʻa o teie parau? ʻIa tae i taua mahana ra, ʻaore rā, taua anotau ra. Teie taua anotau ra i tupu ai te manaʻo o te perofeta Itaia. ʻIa tae i taua mahana ra, e haru mai ai nā vāhine toʻohitu i te tāne hōʻē. Nā vāhine toʻohitu, e aha te auraʻa o te tātararaʻa i roto i te parau e nā vāhine toʻohitu? ʻO nā ʻĒtārētia ia, mai tā tātou paʻi i ʻite i roto i te ʻApotarupo ānei, i roto i te Torinetia ānei, tā Pauro e faʻahiti, parau nō nā ʻĒtārētia e hitu i ʻĀtia Maina, ʻua ʻite tātou i te reira parau. E te reira parau, te taʻatoʻaraʻa ia o te mau taʻata e parau ra i te parau nā te Atua. E i roto i teie manaʻo nei, tā te perofeta Itaia e haʻapāpū ra, nā ʻō ra paʻi ē, e ʻamu mātou i tā mātou iho māʻa, te auraʻa, nā mātou iho te parau. Te māʻa i ʻō nei, e parau ia, ʻere? E ʻere nā ʻoe te Atua tā ʻoe parau, tā mātou e haʻapaʻo, ʻaita. Nā mātou iho ā tā mātou parau, e ʻo te ʻohipa ia ʻo tē tupu nei i teie mahana. E nā mātou iho tō mātou ʻahu. ʻAita mātou e besoin i tā ʻoe ʻahu parautiʻa. Nā mātou iho tā mātou haʻaparautiʻaraʻa, e. ʻO te ʻohipa ia e tupu, ʻaita teie nei ao e riro nei e mea pōiri i mua i tō tātou mata i teie mahana. Tātou rā, teie e ʻore nei e hinaʻaro, ʻia ʻaraʻara atu i niʻa iho i te māramarama. Mea au ʻana tātou e faʻaea noa tātou i te vāhi tei reira tātou, i reira tātou e tiʻaturi ai ē, mea maitaʻi te ʻohipa tā tātou e rave nei. Mea ʻia hiʻo anaʻe rā tātou i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, i reira tātou e ʻite ai ē, ʻua taʻa ʻē tātou i te Mesia. E mai te peu ʻua taʻa ʻē tātou i te Mesia, e au ia ia tātou ʻia ʻape i tēnā taʻa-ʻē-raʻa, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te arataʻiraʻa a te Atua. E mea faʻahiahia roa teie faʻahōhoʻaraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi, te parau o te māʻa, ʻo teie ia pane o te parau ia a te Atua, te parau o teie ʻahu, te parau tiʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou i roto i te Mesia, e ʻua rave rātou i tā rātou iho faʻanahoraʻa. Haʻapaehia e te Atua, e te reira te vāhi e fifi ai tātou, te taeaʻe Fredo, ʻia haʻapae tātou i te Atua i roto i te upoʻo o teie tino, mea pohe ia tātou, tā te ʻīrava ia tā ʻEfetia, ia tā Pauro e parau ra i roto i te ʻEfetia. ʻAita anaʻe te Mesia i roto i taua paturaʻa, tā tātou i haʻapāpū, Papi Willie, inanahi nei, teie taramo tā Toromona, ʻia ʻore Iehova ʻia patu, paturaʻa faufaʻa ʻore tā tātou, tōna auraʻa ʻaita te Atua i roto, nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. ʻOia, parau mau roa, mea nehenehe roa terā hiʻoraʻa, nō te mea, e rave anaʻe te taʻata i te faʻanahoraʻa nāna iho, e mōrohi ʻōna ʻārauaʻe. ʻIa rave anaʻe te taʻata i te parau nō ʻō mai i te Atua, e ʻite hoʻi te ora e te tauiraʻa i roto i te parau o te oraraʻa o taua tino ra. Nō te mea ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturi i niʻa i te parau tā Ietu i vaiiho mai. Te mea te reira e faʻahiahia roa i roto i teie hiʻoraʻa, parau hoʻi nō te ʻĒtārētia, i teie anotau hopeʻa i roto i tōna nehenehe parau i roto i tōna vaiiho-ʻē-raʻa, maori rā, e au hoʻi ʻia fāriʻi i te parau nō ʻō mai i te Atua. E hau atu ā, nō te mea, i roto hoʻi i te parau nō tātou, i roto hoʻi i te ʻEfetia, e te parau ra hoʻi i roto i te ʻīrava 26, e maoti ā te mau tāne e auraro i te Mesia. Mea faʻahiahia terā, e parau nei te tāne i te vahine, ʻia auraro i te Mesia, mai te vahine e auraro atoʻa ra i tāna tāne. Mea nehenehe roa terā hiʻoraʻa, nō te mea ʻua auraro anaʻe tātou i te Atua, e tē faʻaʻite ra tātou i tō tātou here i te Atua. Nō te mea, te mea pauroa tā tātou e fānaʻo, e te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e fāriʻi nei, nō ʻō mai ana. I roto i te mau hiʻoraʻa, ʻia hiʻo anaʻe tātou i teie parau tā tātou e taiʻo nei ananahi nei, nō te mea, e te parau ra paʻi mai te peu ē i roto i te ʻīrava 16 o te Torinetia 1 i roto i te pene 12, i te peu e parau te tariʻa ē, e ʻere ʻoia i tō teie tino, ā, mea fifi roa. Mea fifi roa paʻi te reira. E te tahi ra taime, ʻia hiʻo anaʻe tātou, e faʻaʻite anaʻe paʻi tātou. E aha paʻi tō tātou manaʻo i teie mau taʻata? Tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e parau tātou teie tino, mea complet ʻoia. E aha paʻi te huru o te hiʻoraʻa teie mau taʻata huma, nā te ʻāvae e rave i te ʻohipa a te rima? I niʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa, e rave hoʻi te rima i tāna tuhaʻa, nāna hoʻi te reira tuhaʻa. Mai teie mahana, e tē ʻitehia ra i roto i te mau huma, terā ʻaravihi, nā te ʻāvae e rave i te ʻohipa a te rima. Faʻatāmā-atoʻa-hia ana. E teie nei, mai te hia paʻi te reira hiʻoraʻa nā tātou. Teie nei rā, roto rā i te parau nā te Atua, e rave hoʻi te reira tāna tuhaʻa. I teie nei, te tahi faʻatanohia nō te reira tuhaʻa, e rave mai ʻōna i tā te tahi tuhaʻa. Te auraʻa te reira, mai te peu ē, ʻua hōroʻahia mai tā ʻoe, tā ʻoe hoʻi, ʻoia haere ʻoe nounou atu ai tā te tahi. ʻIa ʻoe manaʻo ra e haere ʻoe e rave i terā ʻaravihi tō te tahi, ʻua ravaʻi roa paha terā i hōroʻahia mai iā ʻoe. Mai te peu e hinaʻaro ʻoe ʻia maitaʻi e rave ʻoe i tā te tahi, te auraʻa, e au ʻoe e faʻaitoito i roto i te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi, nō reira tē haere ra tātou i teie taime i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, nō te mea mea poto roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, tei roto ia te Ioane i te pene 10. Ioane i te pene 10, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai, taiʻo ʻāmui anaʻe tātou i teie nei nau ʻīrava, i roto i teie pene 10, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te Mesia, te tīaʻi māmoe maitaʻi, e te puta mau. I roto noa i teie tumu parau, te taeaʻe Fredo, Papi Willie, māramarama tāʻu e tātou i te manaʻo tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite i roto i teie pene, i parau ai Ietu ē ʻo te Mesia te tīaʻi māmoe maitaʻi, e taiʻo tātou i te ʻīrava 11. Terā rā, tā tātou tuatāpaparaʻa mai te ʻīrava 1, e mōte atu ai i roto i te ʻīrava 11, e haʻamata mai tātou nā muri, e māramarama ai tātou i teie mau ʻīrava i mua mai. Tē nā ʻō ra ē, ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi, e hōroʻa te tīaʻi māmoe maitaʻi i tōna iho ra ora nō te māmoe. Teie nei, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i teie ʻīrava nehenehe roa nā tātou? E, ʻoia. Mai te peu ē ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻua ʻite tātou i te huru o te ʻohipa tā Ietu i rave, maoti rā, ʻua hōroʻa ʻo Ietu i tōna ora, ʻia nehenehe te mau māmoe tāna i tīaʻi ra ʻia faʻaorahia. E teie poheraʻa tō Ietu, i roto i te parau mau, ʻo tātou tē au ʻia pohe i niʻa iho i terā rāʻau tārava i Tarivari. e ʻere ʻo Ietu, ʻaita e hara tā Ietu e nehenehe ʻoia e toʻo mai i terā ʻautaraʻa i Kalivari. ʻO tātou rā, ʻo tātou te au i faʻautuʻahia i te utuʻa pohe. E ʻua rave ʻo Ietu i te reira hopoiʻa nāna e amo, i faufaʻahia mai ai tātou i teie mahana. Teie nei, e rāveʻa nō te monoraʻa i te reira tāpura ʻohipa tā Ietu i rave pohe roa i niʻa i te tātauro, e aha tāna e tītau mai ra ia tātou? ʻAita ʻo Ietu e tītau mai ra i tā ʻoe faufaʻa, nō te mea tā ʻoe faufaʻa nāna i hōroʻa mai. Hōʻē noa mea tā Ietu e tītau mai ra, terā māfatu e faʻaora ra iā ʻoe. Nō te mea te reira te taoʻa i ʻite roa ai te Metia. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa i ananahi ra i parau ai i te parau nō terā ʻūputa. Terā ʻūputa tā te perofeta, tā te ʻāpōsetolo Ioane i pāpaʻi i roto i te puta ʻāpōsetolo, ā? E pene 3 e te ʻīrava 20 ānei, nā ʻō ra paʻi ē, tē tiʻa nei au i te ʻūputa e tē pātōtō nei. ʻIa faʻaroʻo mai rā te hōʻē taʻata i tāʻu reo, e ʻia ʻiriti mai ʻoia i te ʻūputa, e nehenehe ia vau ʻia tomo atu i roto iāna, e ʻamu ai ʻōna iāʻu nei, e ʻamu atoʻa hoʻi au i ʻō iāna. Te auraʻa, i roto i teie manaʻo, tā te ʻīrava 11 o te puta pāpaʻihia e Ioane, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi, e hōroʻa te tīaʻi māmoe maitaʻi tōna ora nō te māmoe. ʻUa ʻite tātou i te reira parau, teie nei, te uiraʻa i teie taime i roto ia tātou, e aha paʻi ia tā tātou e hōroʻa nā taua tīaʻi māmoe maitaʻi ra. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo. Teie nei, mai te peu tē parau ra tā tātou ʻīrava ē ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi, e te reira tīaʻi māmoe maitaʻi, ʻaita ʻōna i nounou i tōna ora. ʻUa hōroʻa rā ʻōna i tōna ora nō tāna ra māmoe. Tōna auraʻa, ʻua riro ia teie nei nāna māmoe, e māmoe nō teie tīaʻi. E te ʻohipa tā teie tīaʻi i rave, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau teie parabole, te taeaʻe Fredo. Terā paʻi parabole, faʻahitihia e Ietu nā parabole e toru, i roto i te Ruta i te pene 15. ʻOia hoʻi te māmoe i moʻe na, te titarama o tei moʻe, e teie tamaiti haere i te fenua roa, haere rāua i niʻa iho i terā te māmoe i moʻe. I roto i terā 100 māmoe, hōʻē tei moʻe. ʻAita teie nei tīaʻi māmoe i nounou terā 19, e parau paʻi tātou, 19, e 99, e 99 māmoe e toe ra, ʻaita ʻōna i nounou te reira, ʻua nounou rā ʻōna i terā hōʻē o tei haere. E ʻua haere roa ʻōna e ʻimi i te reira māmoe, e mea faufaʻa. Teie nei, e aha tā ʻoe tātararaʻa nō te reira parabole, te taeaʻe Fredo, ʻia faʻaauhia i tō tātou ao, i roto i te mau ao tei moʻe, ʻua haere roa mai terā tīaʻi māmoe e pohe, tā te ʻīrava 11 ia e parau ra ia tātou. ʻOia, tē vai ra terā hiʻoraʻa i roto hoʻi i te ʻīrava tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia hōroʻa te hōʻē taʻata i tōna ora, te auraʻa, ʻia papetito ʻōna e paʻi, tē nā ʻō ra paʻi, ʻoaʻoa tō te raʻi. Nō te hōʻē noa taʻata i fāriu mai paʻi mai roto mai te hara, ʻoaʻoa rahi tō te raʻi. I ʻō nei te hiʻoraʻa, tē hōroʻa mai ra Ietu i te tahi hiʻoraʻa nehenehe roa. Parauhia ʻo ʻoia te tīaʻi māmoe. I parauhia ʻoia e tīaʻi māmoe nō te aha, nō te mea ʻua here ʻoia i tāna nana. Terā te tumu nō te mea ʻia faʻaau anaʻe tātou i te parau o te tīaʻi māmoe tā tātou i ʻite nei i teie mahana. ʻUa topa anaʻe te māmoe mai niʻa mai te mato i raro, ʻaita ʻōna e haere atu. ʻAita ʻōna e haere atu. E, ʻo te hōhoʻa ia tā Ietu e parau ra, nō te mea ʻo Ietu, haere roa ʻoia e tiʻi i terā i moʻe. Noa atu ā, e aha atu ā te vāhi tāna i topa, ʻua ineine ʻo Ietu nō te haere mai. ʻIa faʻaau anaʻe paʻi tātou i roto i te hiʻo, tāʻu e hōroʻa atu ra e ʻāraʻa, te taʻa-ʻē-raʻa paʻi i roto i tā Ietu e parau ra, e hōhoʻa te reira nōna, i roto i te faʻaauraʻa, tīaʻi māmoe ʻoia nō te mea ʻua here ʻoia. ʻAita ʻoia e hinaʻaro ʻia ʻere noa aʻe te tahi o te māmoe i te parau o te ora. ʻAita ʻōna e hinaʻaro i te hōʻē māmoe ʻia maʻiri noa atu ai te parau mai roto mai tāna ʻāua, ʻua ineine ʻoia nō te haere. Haʻapiʻiraʻa rahi terā. Teie nei rā paʻi ia tātou e terā paʻi 99 māmoe i toe. E aha paʻi ia te faufaʻa nō te haere e ʻimi i terā hōʻē, nō te mea e nehenehe e faʻahou ā ʻōna e fānau, e tupu, e rahi faʻahou mai te māmoe. ʻAita rā, terā māmoe i moʻe, Papi Willie, mea faufaʻa te reira i mua i te aro o te Atua, tō tātou e ao, tō tātou ia fenua i teie mahana, ʻo tei moʻe i mua i te aro o te Atua nā roto i te hara. E ʻere ānei te reira, Papi Willie, te tahi faʻahou ra. E nehenehe paʻi e parauhia e teie paʻi, parau tātou e teie paraneta tō tātou, ʻere? L'univers. E paraneta, e. Teie nei, i roto i teie paraneta tō tātou, tē vai nei tō tātou ao. E tē vai atoʻa ra te mau ao ʻo tei ʻore e topa i roto i te hara. Teie nei ʻua hōroʻahia teie nūmera, 100 a te hōʻē taʻata māmoe hōʻē ʻo tei topa. Teie nei, vaiiho atu ra i terā 99 i te Atua ra, e ʻua pou mai i roto i teie nei ao, nō te ʻimiraʻa i teie māmoe hōʻē noa. Tā tātou e manaʻo nei, mai te peu paʻi e nāʻu iho, ʻo vau paʻi te fatu i te 100 māmoe. E ʻere atoʻa vau te mea tāʻua roa i terā hōʻē māmoe i moe. ʻEre? ʻO te huru ia o tō tātou, e parau paʻi tātou e māmoe, e tīaʻi māmoe tārahuhia. Nā hea e parau nei te reira. Mercenaire. Terā taua taʻo ra tā tātou e ai faʻaʻohipa. Terā taʻo i roto i te reo farāni parauhia mercenaire. Mea ʻaufau noa hia ʻōna i te moni. Haʻapaʻo ʻoe i tāʻu māmoe, terā tā ʻoe moni tāʻua. ʻIa haere mai te ʻurī, e ʻamu i te māmoe, e ʻite te taʻata ra e tāʻua i te ʻurī. ʻEre, ʻōna tāna e tāʻua ʻeiaha ʻōna i ʻamuhia i te ʻurī. ʻAita e peʻapeʻa te ʻurī i ʻamu i te mau māmoe. E ʻo te ʻohipa mau ia tā tātou e mātaʻitaʻi nei i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō te mea, ʻaita paʻi te mau tīaʻi māmoe i aʻahia i niʻa iho i te parau nā te Atua. I ʻore na te tīaʻi māmoe e aʻahia i niʻa iho i te parau nā te Atua, terā noa hoʻi ia te ʻohipa tā rātou e rave, maoti rā, ʻo te haereraʻa mai, e haʻaputuputu, e hīmene, e pure, e ʻārue, e aha atu, i reira e rave atu ai te tahi mau peu, mai te mea ra hoʻi, ʻo te reira hoʻi te haereraʻa mau. Nā te aha e faʻaʻite ia tātou i te taʻa-ʻē-raʻa, nā roto i te ʻohipa e tupu ra. E mai te peu e ʻua riro teie faʻahōhoʻaraʻa ei tāpeʻaraʻa mai ia tātou i te mea tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, mai te peu paʻi e 90 māmoe e toe atu i te Atua ra, ʻo tei ʻore e topa i roto i te hara. E teie hōʻē ao tā tātou e ora nei i teie mahana ʻo tei topa i roto i te hara. ʻUa hōroʻa ʻo Ietu i tōna taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe atoʻa te mau taʻata i roto i te ao tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻia faʻaorahia. Tāpaʻo ia te tahi mau hiʻoraʻa nō niʻa iho i teie ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nei. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, nō reira te taeaʻe Alfredo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei e teie māmoe, tātou ia i teie nei ao. ʻO tei topa i roto i te hara, ʻo tā Ietu i haere mai e ʻimi, e haereraʻa mai Ietu e ʻimi, ʻaita ʻoia i nounou i tōna ora, nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna ora, tōna auraʻa maoti te pohe o Ietu, i hoʻo faʻahouhia mai tātou, i faʻatāvai, i riro faʻahou mai ia tātou, e mau tamariʻi tāvai i te Atua. Nō te mea maoti te pohe o Ietu Metia, terā te hōhoʻa o te māmoe, ʻaita ʻōna e mataʻu, ʻia hōroʻa ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa, nō te mea ʻua here ʻōna teie mau māmoe. ʻOia, te hōhoʻa nehenehe roa teie hōhoʻa tā tātou i tuatāpapa nei i te parau paʻi o te tīaʻi māmoe maitaʻi. Nō te mea, te tīaʻi māmoe, mea au nā rātou i tāʻiri noa i te mea nei, te māmoe. Haʻamāuiui. E, ʻōna ʻaita. E teie tīaʻi māmoe, e aha te huru o teie tīaʻi māmoe, tāvini ʻoia. E, mea taʻa ʻē teie huru. Haere ʻōna e tāvini nō teie mau māmoe. Niʻa i tōna tiʻaraʻa tīaʻi, e te parau ra paʻi ʻo Mareko i roto i te pene 10, ʻīrava 45. ʻAita atoʻa e tamaiti a te taʻata nei i haere mai e tāvini tōna, e tāvini rā, e hōroʻa i tōna ora, ei hoʻo nō te taʻata e rave rahi. Terā ia te tumu Ietu i haere mai ai, nō te taʻata hōʻē, nō te māmoe hōʻē i moʻe, haere roa mai ʻoia, nō te aha, ʻua pohe atoʻa ʻo Ietu nōna. ʻUa maniʻi tōna toto nōna. Te mea te reira, eʻita te Atua e faʻaʻere ai te hōʻē noa taʻata i roto i teie ao. Terā rā, e tiʻamāraʻa tō te reira māmoe. Mai te peu ʻua haerehia mai, ʻua faʻaroʻo, te parau ra paʻi tā tātou parau, e faʻaroʻo te mau māmoe i te reo o te tīaʻi. I ʻore anaʻe ra e faʻaroʻo, e tiʻamāraʻa tōna. E tiʻamāraʻa tōna. Teie rā, e tē hōroʻa mai ra te hiʻoraʻa maitaʻi nō tātou i teie poʻipoʻi. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te manaʻo ē, e nā ʻō ra paʻi il a donné volontairement. Te auraʻa ʻua hōroʻa ʻōna, mā te ʻore paʻi e piripiri paʻi. I roto i te ʻīrava 18 o te pene 10. ʻAore roa e taʻata e riro ai i haru, nāʻu ihora i hōroʻa noa atu. E tiʻa iāʻu i te hōroʻa, e tiʻa hoʻi iāʻu i te rave faʻahou. ʻO tāʻu Metua rā i faʻaue mai iāʻu. ʻAe, nehenehe rā te reira hiʻoraʻa. Te auraʻa ʻua hōroʻa ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa mā te ʻore e piripiri i te parau nō teie māmoe. Faʻaarahia mai ra te vera teie niuniu tā tātou. Nō te fāriʻi ia tātou i teie niuniu. ʻAita, ʻaita, Papi Willie, tē haere ra tātou i mua e te faʻahiahia ra, i roto i te ʻīrava 16, i roto i te Ioane i te pene 10, tē nā ʻō ra paʻi ia Ietu ē, e māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere i tō teie nei ʻāua. e arataʻi atoʻa mai ʻoia ia rātou e tiʻa ai, e faʻaroʻo mai hoʻi rātou i tōʻu reo, ʻia hōʻē aʻe nāna, e hōʻē hoʻi tīaʻi. Nō reira, Papi Willie, tē parau ra paʻi tātou i te parau o te ʻĀti Iuta. ʻOia te fatu, ʻoia te niu, ʻoia te tamariʻi terā a te Atua. Teie nei, māmoe ʻē ā tāna i rāpae, tātou ia teie mahana. E ʻua piʻi Ietu ia tātou, ʻia haere mai. Tōna auraʻa, ʻua faufaʻa-atoʻa-hia tātou i teie mahana, nā roto i teie māmoe o tē pohe i niʻa i te tātauro, Papi Willie. ʻOia, parau nehenehe maitaʻi teie parau. Nō te tūʻatiraʻa paʻi i roto i te parau i parauhia, e roto i te ʻohipa o tei tupu ā. ʻUa ʻite tātou te taʻatoʻaraʻa o te mau manaʻo tā tātou i paraparau i te hepetoma taʻatoʻa, tātou i haere mai. Tātou, e ʻere tātou te nūnaʻa māʻitihia ei nūnaʻa nō te faʻaoraraʻa. Maoti rā ʻo te nūnaʻa ʻĀti Iuta anaʻe tē ō i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa. Mea nāfea rā tātou i ō mai i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, nā roto ia i te Metia ra ia Ietu. E i roto i te Metia ra ia Ietu, teie tā tātou e ʻite nei ē, e māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere nō roto i teie nei ʻāua. E arataʻi atoʻa mai rā vau ia rātou e tiʻa ai. E faʻaroʻo mai hoʻi rātou i tāʻu reo, e ʻia hōʻē aʻe nāna, e ʻia hōʻē aʻe tīaʻi. ʻIa haere mai tātou i roto i te pupu taʻata o te Atua, ʻo vai tā tātou nā mua roa e ʻite? ʻO terā te mea, ʻo tā tātou e au, ʻia niuhia tātou i te parau nō te Metia. ʻEiaha paʻi tātou e haere tāʻue noa i niʻa i te mau faʻatureraʻa. ʻEre? Haere rā tātou nā mua roa i niʻa iho ia Ietu, ʻia mātau na tātou ia Ietu, nā te reira mātauraʻa tō tātou ia Ietu, e faʻaʻōhie ia tātou ʻia arataʻi, ʻaore rā ʻia haʻapaʻo i te tahi mau tiʻaraʻa, tuhaʻa ʻohipa o tei e fafauhia mai ia tātou. E ʻere tātou nō roto i te ʻāua, e ʻāua ʻē atu tātou, nā roto rā i te Metia nehenehe ai tātou ʻia riro ei mero nō roto i te ʻāua a te Metia, nō te mea ʻua faʻaroʻo tātou ia Ietu, e ʻia arataʻi nō tātou. ʻĀmene. Teie nei, i roto i teie nei pene tā tātou, te taeaʻe Fredo. ʻEre noa paʻi, ʻaita paʻi Ietu i faʻaau-noa-hia te parau o te tīaʻi māmoe. Tē parau-atoʻa-hia ra i roto i te ʻīrava 9, taiʻo vau i te ʻīrava 9, nō te pene 10, Ioane, tē nā ʻō ra ē, ʻo vau te ʻūputa, e ʻo tei nā ʻō mai iāʻu nei i te tomo ra, e ora ia. E haere rātou i roto e i rāpae, e noaʻa hoʻi te māʻa. ʻUa riro atoʻa teie tīaʻi māmoe ei ʻūputa. ʻOia, parau mau roa, nehenehe roa te, mea nehenehe roa te hiʻoraʻa nō te mea, nō te aha paʻi ʻo Ietu i parau ai ʻo ʻoia te ʻūputa? Pauroa paʻi te oraraʻa o te faʻaroʻo, mea nā maori rā nā roto i te fāriʻiraʻa ia Ietu, taua ʻūputa ra. E tē parau ra Ietu i roto hoʻi i te Ioane pene 14, ʻīrava 6. E ʻore roa e taʻata e tae i tāʻu Metua ra maori rā nā roto. Nō reira ʻo Ietu e hōroʻa i terā parau, ʻo vau te ʻēʻa, parau mau, e te ora. ʻO taua ʻēʻa ra i renihia, maori rā, e taua ʻūputa ra, parau tātou ʻo Ietu. E nā roto ia Ietu, e tomo atu ai tātou i roto i te parau o te raʻi. E, tē faʻaʻohipahia ia te Papi Willie, tē vai ra paʻi te taʻata i teie mahana tē tere faʻahou ra i te tahi ʻēʻa. Nō te arataʻiraʻa i teie mau māmoe nā niʻa iho i te ʻēʻa. E tē parau ra te Pīpīria e mau feiā ʻeiā te reira. E mau feiā ʻeiā. E nā roto anaʻe tātou i te haʻamāramarama i te tomo atu e parauhia tātou, tē parau ra te ʻīrava, e mau feiā ʻeiā, ā? Papi Willie? ʻO tā te ʻīrava 1 ia, i roto i te pene 10 e hinaʻaro nei te hōroʻa mai tātou, ā? Tō paʻi terā parau e nā ʻō ra, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou. ʻO tē ʻore e nā te ʻūputa i te tomo i roto i te ʻāua māmoe ra, e te paʻuma, nā te tahi ʻēʻa ʻē atu, e ʻeiā ia e te haru. Teie nei, e aha mau tōna tātararaʻa i roto paʻi i teie parau nei. Te manaʻo tumu i roto i teie parau nei, ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa o te au ia tātou ʻia peʻe. Teie nei, mai te peu e haere mai tātou, e hiʻo tātou i te faʻanahoraʻa tā te Atua, i reira tātou e nā ʻō ai ē, ā, e mai te peu e nā ʻō vau. ʻAita te Atua i roto i te reira nā ʻōraʻa ē, mai te peu e nā ʻō vau. Teie nei tātou terā e manaʻo ra ē, e mai te peu e arataʻi au i te manaʻo i ʻō, ʻaita tō i ʻino roa. Teie nei terā ia tā Ioane haʻapāpū ra i ʻō nei. Teie nei, nā te hōʻē ʻūputa te taumata atu e topa atu ai i ʻō, i ʻō mai. Teie nei, terā ia tā Ioane e parau ra ē, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, ʻo te paʻuma nā te tahi ʻēʻa ʻē atu, e ʻeiā ia e te haru. ʻEre? ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra ē, E nā te ʻūputa a te tiaʻi māmoe i te tomo. I roto i te reira vairaʻa, a te ʻūputa, ʻo Ietu iho ā te ʻūputa. Nehenehe tātou e taiʻo mai, mai te peu e tuai hape ra i roto i te Taramo i te pene 118. E te ʻīrava 20. Nā ʻō ra paʻi teie parau ē, teie te ʻūputa o Iehova, e nā reira i te feiā parau-tiʻa atoʻa i te tomo. ʻEre? Te ʻūputa o Iehova e faʻahitihia nei ʻō nei, ʻo Ietu Metia ia. ʻAita atu e ʻūputa tā tātou e ʻia tomo, ʻia au ia terā parau tā Fredo e parau ra i nā ʻō nei ē, ʻo vau te ʻūputa, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora. I ʻō nei, tē faʻahiti ra te pāpaʻi Taramo ē, teie te ʻūputa o Iehova, e nā reira i te feiā parau-tiʻa atoʻa i te tomo. E i roto i teie manaʻo nei, ʻua tītauhia tātou taʻatoʻa. E ʻere tātou anaʻe i te poʻipoʻi, te taʻatoʻaraʻa rā te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, ʻia tomo nā roto i te ʻūputa ʻo tei faʻatorohia mai e Ietu, ei rāveʻa nehenehe ia tātou ʻia faʻaorahia. Teie nei, te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te faʻahōhoʻaraʻa tā Itaia, i te faʻahōhoʻaraʻa te parau o te tiaʻi māmoe, taiʻo anaʻe tātou i roto i Itaia te pene 40, Itaia te pene 40, ʻīrava 11, mea nehenehe atoʻa teie parau, te huru paʻi o te tiaʻi māmoe, tē nā ʻō ra paʻi ē, e faʻaʻamu ʻoia i te nana mai te tiaʻi māmoe ra. E haʻaputu ʻoia i te mau fānau ariʻi i roto i tāna rima, e i roto rātou i taua ʻōuma ʻia hōpoi, e arataʻi maite ʻoia i te mau maiʻa faʻaʻote pinia ra. E tē taʻa ra ia tātou, hoʻi anaʻe mai tātou i terā parau, tē nā ʻō ra paʻi e haʻaputu teie nei tiaʻi māmoe i te māmoe i roto i tōna rima, e i reira ʻoia e tāpiri i niʻa i tōna ʻōuma. E taʻa ra ia tātou i terā tiaʻi māmoe, mea nehenehe ia. ʻOia, nō te mea teie tiaʻi māmoe, ʻua ʻī roa ʻoia i te here. Mai tāna here i te taʻata hara, terā teie ao i topa ra i roto i te hara, mai te reira atoʻa i roto i teie faʻaauraʻa tā Itaia e parau ra. Mea nehenehe roa teie hiʻoraʻa nō te mea, te taʻata paʻi i tuʻu mai i te mea, te ʻanimara paʻi i niʻa i tōna ʻōuma. E rave anaʻe paʻi tātou i te tahi pinia ʻuri, ʻaore rā te tahi o te mau mea tāpeʻa i niʻa ia tātou. E ʻite hoʻi tātou ē, mea, tae noa atu i te reira ʻanimara, e tē ʻite ra ʻoia ē, e teie te taʻata e pāruru iāna. Mai te reira atoʻa ia te māmoe, i roto i te reira hiʻoraʻa. Mai te reira atoʻa tātou i roto i tō tātou pae au vārua. Mai te peu ē tē parau ra paʻi te Taramo ē ʻua riro paʻi i roto i te 46, ʻua riro paʻi ʻo Iehova ei haʻapūraʻa. Te auraʻa, e vāhi te reira tātou e tāmāhanahana ia tātou. Haere tātou i roto iāna. Mai te reira atoʻa te hōhoʻa o te tiaʻi māmoe i ʻō nei e hōroʻahia mai nei i ʻō nei. I roto i te ʻīrava Papi Uiri taiʻo mai ra ia rāua. Tē hōroʻa ra ʻo Ietu i te reira hiʻoraʻa nō rātou, te parau paʻi nō teie mau ʻeiā paʻi. Nō te mea, e teie tuhaʻa ʻohipa ʻua hōroʻahia ia ʻĪteraʻera, ʻia riro ʻĪteraʻera ei tiaʻi, tiaʻi i te nana māmoe, e aha rā te ʻohipa tā rātou i rave, ʻaita rātou i hinaʻaro e tiaʻi i te reira tiare, riro mai nei rātou e mau nana ʻeiā, i roto i te parau o te mau māmoe. Te auraʻa, ʻaita rātou i haʻapaʻo faʻahou ā i teie parau o te mea nei, o te māmoe, e hau atu ā, mā te ʻore atoʻa ra rātou e haʻapiʻi ia te mau māmoe i te parau nō tō rātou ra e tē vai atu ā te parau i niʻa aʻe, maori rā ʻo taua tiaʻi māmoe, maori rā tō rātou Atua. E teie nei, e hiʻoraʻa atoʻa teie nei, mai teie hia, nō te mea e hōroʻa mai ra teie hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e au teie mau parau ia atoʻa i roto i te feruriraʻa o te taʻata atoʻa i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻia nā reira atoʻa i te mau māmoe, pārahi ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. ʻIa riro mai teie hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i roto i te parau o te Itaia, e tuʻu mai ʻoia i te māmoe i tōna ʻōuma. E ʻite hoʻi te mea nei, i te parau o te mau māmoe, i te huru o te here o te tiaʻi e arataʻi ra ia rātou. Mai teie hiʻoraʻa e hōroʻahia mai nei, nō te mea, roto i te tahi faʻahitiraʻa Itaia, te huru o Itaia, o ʻĪteraʻera, terā hoʻi i roto i te 50, mea 46, e te tahi terā te hiʻoraʻa 56, te hiʻoraʻa paʻi o te, i roto i te ʻīrava 9, e te mau taehae o te ʻaru ra, e haere mai, e haere mai, e hahae i te mau taehae o te uru rāʻau ra. Tē nā ʻō ra, e faʻehau matapō hoʻi tōna, e feiā māʻau anaʻe, e ʻuri, e māʻau, e tē nā ʻō ra, e ʻuri māmū noa anaʻe, e ʻore roa e ʻao. Terā tātou, i te tātou, i hānere mai paʻi te parau te mau ʻuri e ʻamu i te māmoe. ʻEita teie ʻurī e ʻao ai, tē vai ra paʻi te tahi o te ruto e haere mai, te auraʻa vaiiho noa atu ra te huru te reira o ʻĪteraʻera. Mai te hia paʻi i teie mahana, i roto i teie hiʻoraʻa, i roto i te parau o te tīaʻi māmoe, e te oraraʻa paʻi i roto, te oraraʻa i roto i teie tino, maori rā o te ʻĒtārētia. ʻAita ānei i te tahi taime, e vaiiho noa hia ra te mea mau māmoe, i roto i tō rātou hiaʻai ra i te māʻa, poiha ra, toʻetoʻe, ʻaore rā maʻihia, mai te hia paʻi te huru, nō te mea ʻo Ietu tē hōroʻa mai ra teie parau i ʻō nei, ʻo Ietu te tīaʻi māmoe maitaʻi. Parauhia anaʻe maitaʻi, te auraʻa te taʻatoʻaraʻa o teie mau māmoe, ʻeita hōʻē mea e ʻere i roto i tō rātou oraraʻa. Teie nei Papi Willie, e te haʻamanaʻo ra paʻi vau i te taime ʻia haere mai ai Ietu nō te tomo atu i roto ia Ierutarema, ʻoto ihora Ietu i niʻa ia Ierutarema. I roto i te Mataio te pene 23, ʻīrava 37, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, ʻa tae hoʻi ai ʻoe, e Ierutarema ē, e Ierutarema ē. ʻO tē taparahi i te mau perofeta, e tē pehi hoʻi i te ʻōfaʻi i te feiā i tonohia e au ia ʻoe na. E rave rahi tōʻu haʻaputuraʻa i tō tamariʻi, mai te māmoe e haʻaputu i tōna fanauʻa i raro aʻe i tōna rāpererau, ʻaita rā e tiʻa ia ʻoutou. Tē taʻa ra paʻi tātou i teie nei tīaʻi māmoe, tē ʻite ra paʻi teie tīaʻi māmoe i roto i teie pupu taʻata tōna. E reira ʻoia e hāmani ʻino hia ai. E reira ʻoia e haʻapohehia ai. E tē parau ra paʻi ē mai tō ʻoe māmoe moa e haʻaputu i te mau fanauʻa moa i raro aʻe iāna. ʻAita ʻo ʻĪteraʻera i ʻite i terā maitaʻi. ʻAita rā Ietu i ʻoto, ʻua haere hoʻi Ietu, e tō Ietu tomoraʻa, tē parau ra paʻi ē Hōtana te tamaiti a Tāvita. Haleluia! Faʻateiteihia Ietu i muri mai, tē nā ʻō ra e pehi iāna e tō hoʻi. E ʻaita rā teie tīaʻi māmoe i ʻoto i roto i te reira, ʻua hōroʻa ʻōna i parau ai tā tātou ʻīrava i roto i te Ioane i te pene 10, ʻīrava 11, te māmoe maitaʻi, e tae roa ʻōna i te hōroʻa i tōna ora. Nō tāna ra mau māmoe, maitaʻi terā Atua tō tātou Papi Willie. E, mai tāʻu hoʻi e faʻahiti ra i tō Ietu paʻi tomoraʻa i roto i te ʻoire nō Ierutarema. I terā mahana ʻua vauvauhia te tahi mau ʻāmaʻa, rauʻere haʻari ia, ʻōrive. Nā niʻa i te parau. E tiʻaraʻa teitei te reira i fāriʻihia ia Ietu i te reira mahana. Mai tā tātou i ʻite nei i roto i tā tātou mau ʻāfata teata i te mau taime. ʻIa fāriʻi anaʻe te mana o te hau Repupurita Farāni i te tahi tiʻa nō rāpae au mai. I vauvauhia i niʻa i te vāhi tāna e haere ra, te tahi vauvau ʻutaʻuta ānei, nā reira tātou i parau. ʻO Ietu atoʻa i te taime ʻoia a tomo i roto ia Ierutarema. Rave rahi te mau haʻamaitaʻiraʻa, tā ʻoe e nehenehe e ʻite, ʻo tā te taʻata e haʻamaitaʻi ra ia Ietu. Tē maoro noa iho te reira haʻamaitaʻiraʻa, riro ra ia taua haʻamaitaʻiraʻa ra, e aha, e faʻaʻinoraʻa. E terā ia te mea tā tātou i ʻite, i roto paʻi i te haʻavāraʻa hoʻi o Ietu, te parau ra paʻi ʻo Pirato ē, ʻo vai paʻi tāʻu e tuʻu atu i roto i te tāhoʻoraʻa, ʻaore rā, i roto i te faʻautuʻaraʻa. ʻO rātou iho te feiā ʻo tei haʻamaitaʻi ia Ietu. ʻO rātou iho tei parau ē. Faʻatātauro. Faʻatātauro. Faʻaora ia Paranapa. E, faʻaora ia Paranapa, te taʻata rave hara. ʻĀreʻa te taʻata ʻaita i rave i te hara ra, te reira ia tā ʻoe e faʻautuʻa atu. Nā hea tātou ia mea, ia i mātutu nei teie manaʻo nei. E te parau ra te taʻata haʻavā i terā mahana ʻo Pirato ē. I niʻa iho paʻi ia ia vai, e vai ai te toto hara ʻore o teie taʻata tā ʻoutou e parau mai ra ē, e tuʻu ia Parapa, ʻa tāpeʻa rā ia Ietu. Nā te taʻata ʻāti Iuta iho i pāhono i te pāhonoraʻa ē, i niʻa iho ia mātou, e tā mātou mau tamariʻi. ʻAita te reira ʻohipa i tupu noa i te poʻipoʻiraʻa. Te reira hoʻi. ʻAita, e au e te tahi tau matahiti, e ʻua tae roa mai roto i teie tau tō tātou, tā tātou i ʻite e rave rahi te mau taʻata ʻāti Iuta ʻo tei hāmani ʻinohia, nō te mea, ʻua piʻi rātou i mua i te aro o te taʻata i te reira tau, tō rātou mau metua tāʻu e parau ra, e i niʻa iho ia mātou, e tā mātou mau tamariʻi, vai ai te toto hara ʻore o tēnā taʻata. Teie nei te taeaʻe Fredo, e hoʻi nei paʻi tātou i roto i te tahi ʻaroraʻa paʻi Ietu i te haereraʻa i niʻa i te mouʻa i ʻOriveta, e tāna ra mau pipi. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, tāʻu Metua, ʻia tiʻahia ia ʻoe e faʻatea ʻē atu i teie nei ʻāuʻa. Tē parau ra Ietu ē, ʻia tiʻahia rātou e hinaʻaro. Te reira paʻi ʻaroraʻa. ʻĀhiri Ietu ʻaita e manuia i roto i terā ʻaroraʻa, mea faufaʻa ʻore tātou i teie mahana. E mea nehenehe atoʻa terā faʻahōhoʻaraʻa. E ʻaroraʻa teie māuiui Ietu, e māuiui, e pohe terā e tīaʻi mai ra i mua iāna. Nō te hara i faʻatupuhia, e te reira tā Ietu ʻaroraʻa, e tē parau ra ē tāʻu Metua, ʻia tiʻahia rātou e hinaʻaro. Te taeaʻe Alfredo. ʻUa tano hoʻi Ietu i te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati ʻo ʻoia tō tātou tīaʻi māmoe. I parau, te parau te tīaʻi māmoe, mai tāna tīaʻi hoʻi e here i tāna māmoe, ʻoia atoʻa, ʻua here ʻoia i te taʻata hara e vai nei i roto i teie ao. I te reira taime ʻo Ietu, i roto i te reira taime i niʻa i tōna turi, e ʻere te mea ʻōhie. E ʻere. I roto i te feruriraʻa taʻata. ʻO Ietu, ʻua ʻahu ʻoia i te ʻahu tamaiti a te taʻata. Te reira taime e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, ʻua parau ra. Faʻahoʻi ra ʻoia i te reira mea i roto i tōna Metua, ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Nō te mea iāna i te reira taime, tē toiha ra te hopoiʻa. E vai ra tāna e fātata atu ra. Terā toiha tē parau ra e maniʻi te toto, e te hou mea nā niʻa mai terā e ue i te toto. Toto paʻari. Mea rahi terā. Mea rahi terā. Nō te mea ʻua tae i te huru, terā huru mai terā, ʻua tae i terā hopeʻa roa te tōraraʻa o te taʻata. ʻO Ietu rā tei haere i te reira haereraʻa nō tātou. Mea hōhonu teie parau. I te taime, ʻua feruri noa vau i teie manaʻo tā Ietu. ʻUa parau mai te peu e tae vau i roto i terā vāhi, e ani au ia Ietu nā mua roa paʻi i terā manaʻo. I tae mai au i mua iāna i roto i te pātireia, terā paʻi parau ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro. E manaʻo, ʻua feruri vau e ani au iāna terā manaʻo mataʻiti, ʻua parau mai nā hea, i te poieteraʻa, te parau ra i faʻaorahia ia vau. Nā roto i tōna tāpeʻaraʻa i te parau ē, ʻia tiʻa i tō ʻoe hinaʻaro e tāʻu Metua. Fātata paʻi e Papi Willie, i roto paʻi i teie nei ʻēʻa. Terā tē parauhia ra paʻi e Via Dolorosa, te ʻēʻa haere a Ietu i te mouʻa Torotota i reira ʻoia faʻatātaurohia ai. Tē ʻoto ra paʻi teie mau taʻata, teie mau vahine i te Atua, ia Ietu. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, ʻeiaha ʻoutou e ʻoto mai nōʻu. E ʻoto rā ʻoutou nō tā ʻoutou mau tamariʻi. Taʻa ra ia tātou i teie nei, ʻua ʻite Ietu ē muri mai i te reira, muri mai i te ʻohipa o tāna i rave, eʻita hoʻi te taʻata e fāriʻi i tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Faʻaruʻe hoʻi tātou i teie ʻōfaʻi. Nō reira i parau ai Ietu, ʻeiaha ʻoutou e ʻoto mai iāʻu. Nō te mea ʻua ʻite Ietu ē, ʻēʻa tāna e haere ra, ʻo te ora ia, mea pāpū terā nō tātou. Tē hinaʻaro ra rā vau e hoʻi mai i roto i terā manaʻo Papi Willie, faʻatātauroraʻahia paʻi ʻo Ietu, tē vai ra paʻi nā taʻata rave ʻino i faʻatātauro i pīhaʻi iho ia Ietu. E te vāhi mai e piti māmoe teie. Hōʻē māmoe tē parau atu ē, ʻāhiri paʻi ʻoe e Atua, faʻaora paʻi ia tātou. Te tahi rā māmoe ʻua faʻaheaʻa teie māmoe i te parauraʻa i te Fatu. E tāʻu Atua, ʻia tae noa atu ʻoe, haʻamanaʻo mai. E terā te māmoe tē fāriʻi, e tē fāriʻi i te aroha rahi o te Atua. E tō paʻi te reira manaʻo paʻi tā Ietu parau ra ē, mai teie ā taime e haere atu ai, tāua e piti atoʻa i roto i te pātireia o te Atua, ʻere? Teie nei, i roto i te parau nō te tāpuraraʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa, e au tō tātou iʻoa ʻia tāpurahia. I roto i te puta ora, ʻaore rā, i roto i te puta faʻautuʻaraʻa. Teie nei taʻata ʻo tei parau atu ia Ietu ē, Ietu, ʻia tae noa atu ʻoe i te vā tō ʻoe pātireia, haʻamanaʻo mai ʻoe ia. E au paʻi ē nā roto i te reira ʻohipa tā teie taʻata i parau ia Ietu, ʻua putapū atoʻa tā ʻo Ietu, ʻere? E nehenehe e parau ē, i roto i terā putapūraʻa tōna ʻāʻau, i roto i te reo tāparu o teie taʻata nei, ʻoia i parau atu ai teie taʻata ē, ʻo ʻoe atoʻa, e ʻo vau atoʻa i teie taime, i roto tāua i te pātireia o te Atua. Parau mau, ʻua pohe teie taʻata. Te iʻoa rā, ʻua tāpurahia te iʻoa o teie taʻata i roto i te... I roto ʻōna i terā ʻānaʻiraʻa. ʻOia rā, i roto i terā ʻānaʻiraʻa o te feiā e faʻaorahia. Teie nei, tātou ia te toa i teie mahana. E ui atoʻa nei tātou ia Ietu ē, ʻia tae noa atu i roto i tō ʻoe pātireia, haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. ʻAore rā, i reira tātou e haʻamata ai i te tiʻaturi i te mau taʻata e arataʻi ra i tā tātou faʻaroʻo. Tō rātou faʻahiahia, tō rātou ʻite i te parau, tō rātou ʻite i te mea, te mea, te mea. Teie nei, te ora paʻi tā tātou e tautoʻo nei. Tei roto atoʻa nei te reira mau taʻata, tā tātou e haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻaore rā, tei roto i te Metia ra ia Ietu. ʻĀmene. Teie nei, mea pāpū maitaʻi te reira manaʻo, te taeaʻe Fereto, i hoʻi nei paʻi tātou i roto i terā manaʻo. Terā ia parau e māmoe ʻē ā tāʻu i rāpae i teie nei ʻāvaʻe. Tōna auraʻa e hoʻi mai au, nō tātou e faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi. Ara, te piʻiraʻa. ʻUa ʻite tātou e Ietu, ʻoia te tīaʻi māmoe. Tē piʻi ra Ietu ia tātou te mau māmoe, ʻia hoʻi mai i te ʻutuāfare. ʻĀmene. E teie tamaiti ʻo tē faʻatātaurohia, ʻua fānaʻo ʻōna. Taʻata ʻino roa teie, e hōʻē noa te toni, ʻua haʻapāpū Ietu iāna ē, tāua i te pārataito. Nō te mea, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa. E parau ia tāua ē, ʻua pāpetitohia teie taeaʻe i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi. E mau taeaʻe, mau tuahine, terā te huru o te ora o te māmoe maitaʻi. Nō tātou atoʻa i teie mahana, i parau ai tā tātou ʻīrava ē, māmoe ʻēʻa tā Ietu e vai ra. Nō reira, nō tātou i teie poʻipoʻi, e aha te tahi manaʻo te taeaʻe Fredo, pūʻohuraʻa, piʻiraʻa i teie mau taeaʻe tō tātou, tuahine tō tātou e faʻaroʻo mai nei. ʻOia, te piʻiraʻa hoʻi nō tātou i teie poʻipoʻi, maori ʻōpaniraʻa nō tātou i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tē piʻi mai nei ʻo Ietu ia tātou, ʻo ʻoia tō tātou tīaʻi māmoe. Teie rā, i roto i te parau tā tātou i faʻaroʻo iho nei, ʻua parau faʻahiti ʻo Ietu i teie parau. Te vāhi peʻapeʻa ra i roto i te ʻīrava 19, nā roto i te faʻaʻiteraʻa o Ietu i te parau, ʻo ʻoia te ʻūputa, ʻo ʻoia te tīaʻi māmoe, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 19, ʻa maha ihora, faʻahou atu ra rātou. Nō te aha, nō te mea ʻaita rātou i fāriʻi noa aʻe ia Ietu, e riro ei tīaʻi māmoe. Mai te tīaʻihia e Iehova ia rātou, te Atua iho i roto i te mētēpara tō rātou mau tupuna, tomo atu ā i te pae i roto i te parau te Tanaana i te pae ʻāvae, pae ʻautino i roto i teie ao. E tē tīaʻi noa mai ra, e tē hōroʻa noa ra Ietu i te parau nō te hoʻi mai ra rātou ia rātou, i te Atua ra. Ia Ietu, ʻia fāriʻi rātou ia Ietu, ʻo taua tīaʻi māmoe ra i parauhia i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻo taua Ietu nei. I teie mahana e fia atoʻa ra e faʻaruʻe ra i te parau te tīaʻi māmoe. E fia atoʻa e tē faʻaroʻo ra i te piʻiraʻa a te tīaʻi māmoe, e haere mai iāʻu ra. Mea iti roa. Mea iti roa tē haʻapiʻi mai ra te parau nā te Atua, mea iti. Tē parau ra hoʻi te parau nā te Atua, rave rahi tei piʻihia, mea iti rā tei fāriʻihia. Teie rā, ʻaita te reira parau ia tātou mea iti, e faʻaea tātou i reira, mā te ʻore tātou e faʻaoti i teie ʻohipa poro, nō te faʻaʻite ia rātou e vai ra te tīaʻi māmoe nō te tīaʻi ia tātou. Faʻaineineraʻa ia tātou nā roto i tōna Vārua, nō te mea e fā mai ʻoia i te hōʻē mahana. Tā tātou tuhaʻa i teie mahana, tā tātou e poro, tā tātou atoʻa e faʻaʻite nei, ʻo te hiʻoraʻa nehenehe tā tātou e hiʻo, teie poʻipoʻi, teie poʻipoʻi, nō niʻa, ʻo tātou te māmoe. E ʻo Ietu tō tātou tīaʻi. ʻĀmene. Maitaʻi. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo piʻiraʻa, faʻaitoitoraʻa nō tātou? E piʻiraʻa, ʻaita atu e hiʻoraʻa tā tātou e au ʻia hiʻo i teie mahana, maoti rā, te hiʻoraʻa ia tātou i te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro nō te faʻaoraraʻa ia ʻoe. Roto i te parau mau, tē tītau mai ra te Atua ia ʻoe, ʻia peʻe iāna. ʻAita atu e ʻeʻa tā tātou e au ʻia rave, maoti rā, ʻo te ʻeʻa ia, ʻo tei faʻatorohia mai e Ietu, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ietu e parau ē, ʻo vau te ʻeʻa, te parau mau, e te ora. ʻAita atu e taʻata e tae i roto i te pātireia, maoti rā e nā roto ia. Te taime e fā mai ai Ietu, muri mai tōna tiʻafaʻahouraʻa, ʻaita ʻo Toma i piʻi iho i te mau pipi, fā mai ai Ietu. I parau ai te mau pipi ia Toma ē, ʻua ʻite mātou i tō tātou Fatu. Tē parau ra ʻo Toma, hinaʻaro ʻia ʻite mata roa te rima e te ʻaoʻao tei puta. E tō Ietu fāraʻa mai i mua ia Toma, ʻua faʻaʻite Ietu i te reira. E te reira pae ra, e ʻite tātou i te mahana e fā mai ai tō tātou Fatu. E aha te auraʻa o terā pae ra i roto i tōna rima, tō tātou ia mau ʻoa tei pāpaʻihia i roto i tōna ʻapu rima. Tē vai ra tō tātou mau ʻoa. Nā vai e tūmā teie ʻoa, nā vai e tūmā tō ʻoe ʻoa, e ʻere nā te Atua, nā ʻoe rā. Tō te Atua rā hinaʻaro, ʻua pae ra roa te reira ʻoa tō tātou i niʻa iho. E te reira te tīaʻi māmoe, nehenehe ʻoia i te hōroʻa mai i te maitaʻi nō tātou, nō ʻoe hoʻi rā e faʻaroʻo mai ra ia mātou i teie poʻipoʻi. Rave te tahi faʻaotiraʻa, fāriʻi ia Ietu ei tīaʻi māmoe maitaʻi, tei hōroʻa i tōna ora nō tō teie nei ao. Nō te mea ʻua aroha te Atua ia tātou i te hōʻē aroha mure ʻore. E pūʻohuraʻa nō tātou i teie nei taime, faʻaoti roa atu ai tātou, tē hinaʻaro nei rā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou pauroa, tei hōroʻa mai i tō tātou taime i te faʻaroʻoraʻa i tā tātou parau, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, ʻia ineine tātou i te taime manaʻo ʻore, tae mai ai tō tātou Fatu. ʻEiaha noa nō te hoʻiraʻa mai, mau taeaʻe, mau tuahine, te parau nō te pohe, tē vai ra ʻoia i mua ia tātou. ʻEiaha tātou ʻia pohe i te pohe mure ʻore, ʻia taʻoto rā tātou i roto i te Mesia. Tīaʻi noa atu ai tātou i te mahana e fā mai ai tō tātou Fatu. Tō tātou pure hopeʻa, teie ia, tāʻu ia e taiʻo ra e pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, teie Taramo 23. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te Atua tō Tāvita tīaʻi. E Taramo nā Tāvita. ʻĪrava 1, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi, e ʻore roa vau e ʻere. Tē faʻaʻoto nei ʻoia iāʻu i te mau ʻāuʻa heʻe ʻūrī ra. Tē arataʻi nei ʻoia iāʻu nā pihaʻi iho i te pape a tātiʻa ra. E faʻahoʻi ʻoia i tāʻu vārua, e arataʻi ʻoia iāʻu nā te ʻēʻa tītīʻaifaro, nō tōna ra iʻoa. E ʻia haere noa atu vau nā te pehe ora o te maru pohe, e ʻore ā vau e mataʻu i te ʻino, tei pihaʻi iho atoʻa hoʻi ʻoe iāʻu. Tō rāʻau e te toʻotoʻo tei tāmahanahana mai iāʻu. ʻUa faʻanahonaho ʻoe i te tahi ʻamuraʻa māʻa nāʻu, i mua i te aro o tōʻu mau ʻenemi. ʻUa faʻatāvai ʻoe i tāʻu upoʻo, e tē ʻī nei tāʻu ʻāuʻa. E riro ā te maitaʻi e te aroha i te peʻe mai iāʻu, i te mau mahana atoʻa o tōʻu nei oraraʻa. E pārahi ā vau i roto i te fare o Iehova, e maoro noa upoʻo e mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia maitaʻi tā tātou faʻaineineraʻa nō teie mahana tāpati e fātata mai nei. E tē parau atu nei mātou ia ʻoutou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.